hau nung tini tam ni bagai tini media wa phanya nangka tam ni bagai chono ring na nangka nang saga ang kai tini media o phaiba ni ka ang nago asok Kobor masa ungja te osol masa ungja ngai je khaite to khaine be ka hamni mina rang pese krika taw khaito manliya nokono kalai tang be ka ang mo bol phalsai tongo kono batma khaine moto krika ngai apna takhura bukhura norok আমার কিছু সাহায্য রেখে বা সামানি ওটা samani koptra kai bosok bisirokle ongoi tongkhana nini tabo ni sajok baite nini sajala মাসা অসল খাইতো বালকা 6-7 বছর নং থাকা খাইতে 3 মাসা কবর চলা আবো খাইতো 6-7 মাস থাকা ka oborokle norok no tabuk rogo baba bo hai nok rogo kono jungja logo obo hai rok tora tong kono jungja logo phaimani rok ta tora tong bini aje kobor ngmani bisingtei jenin sajala kobor ngmani bisingtei norok no kebo kono bo kono da khlai kya na ba nok rogo kono nok rok boda bo khok bo hai nok rok bo khokka ge khorwani wai tham rikha ego ta bo horokai borom boram bosabo mahakai borok bu Ikan nong ni nogo je usuk kebangma bosor je kelai tongmani nong je member chairman hinjangnai rok oro kebo da phaini phika ta su jora khaito member chairman khaito kebo phaini phia ko kono phaibo kono kok thaisabo sapaini kori ko ta bo member chairman kono kok thaisano sabimani kori ko ikan nini sajala ni bung khatamba Jyotish Debbarma ikan nini tabo thongorok lai nei tongnai takte kacha nini sajok ni mungkhai bini bo mungkai esmeka Debbarma ikan nini sinamung kisa sade ani khai probat chalan Debbarma mo amchani bungkhai mo jagani bumung sigari bari panchayat khai panchayat sigari bari na